Safle yn hysbysebu swyddi yn rhad ac am ddim yw GP Wales. Cafodd ei gynllunio gan feddygon teulu ar gyfer meddygon teulu, ac mae GIG Cymru yn ei gefnogi. Mae Hub Meddygon Locwm Newydd Cymru yn cynnwys nodwedd archebu i helpu i dy gysylltu di a phractisiau meddygon teulu a rhoi'r mynediad gorau posib i ti ar shifftiau locwm. Gallu chwilio a gwneud cais am shifftiau sydd wedi hysbysebu a dweud beth rwy ti ei eisiau o ran amser teithio, lleoliad, cyflog ac oriau gwaith er mwyn dod o hyd i'r shifftiau mwy addas i ti. Bydd Hub Locwm Cymru yn paru dy ddewisiadau unigol di gyda'r dewis ehangaf o shifftiau sydd ar gael. Gallu storio dy CV, cymwysterau a sgiliau iaith Gymraeg a'i rhannu gyda phractisiau rwy ti eisiau gweithio gyda nhw drwy daro botwm. Mae'n gwneud yn siŵr dy fod ti'n cael dy baru'n gyntaf gyda'r cyfleoedd mwyaf addas. Byddi di'n cael gwybod am bob swydd gwag sy'n cyd-fynd â dy ddewisiadau profil a gallu hidlo'r hysbysiadau i wneud yn siŵr dy fod ti'n clywed gan y practisiau rwy ti eisiau gweithio gyda nhw. Gallu gadw trefn ar dy arian yn haws, gyda'r opsiwn o anfon neu dderbyn anfonebau'n automatic, ac mae yna galyn dy'r hwylus i dy helpu reoli dy wythnos, dy fus neu dy flwyddyn. Pe bai ti'n dewis gwneud hynny, gallu hefyd dod o hyd i gyfleoedd swyddi parhaol a delio â holl anghenion recrwtio o fewn dy broffil ar GP Wales. Mae GP Wales wedi ddylunio i ateb dy holl anghenion recrwtio, a'i nod yw parhau i ganfod ffyrdd newydd ac arloesol o gefnogi practisiau cyffredinol yng Nghymru a dod â bydd iddynt. Mae'n cymuned o practisiau cyffredinol a meddygon teulu locwm yn tyfu drwy'r amser. Tyr di ymuno hi. Rhod adborth i ni. Pleidleisia ar ddatblygiadau ar gyfer y dyfodol. A helpa ni i ddeall dy anghenion a thofynion yn well. I gael rhagor o wybodaeth, dos i www.gpwales.co.uk.